Пайтәхете шанлы ҡаланы Дошман яуы килеп ҡаманы. Бикләнделәр тимер ҡапҡалар, Асырлыҡ түгел ҡапһалар. Таш диуарҙар бейек, хикмәтле, Дошман түгел, ҡош та үтмәҫлек. Тик ҡош үтмәҫ ерҙән уҡ үтә, Уҡ үтмәҫ ерҙән ут үтә. Көнөн-төнөн күктән уҡ яуҙы, Белмәйенсә тыныу-туҡтауҙы. Иләк булды алтын түбәләр, Ә кешеләр әле түҙәләр. Бер саҡ һөрөм баҫты ер йөҙөн, Ҡыуҙы дошман ҡыҙыл үгеҙен. Мәрмәр манаралар көл хәҙер, Сәсеп йөрөй уны ел хәҙер. Иреп аҡты алтын түбәләр, Ә кешеләр әле түҙәләр. Арыҡтарҙа тамам һыу кипте, Әсә күкрәгенән һөт китте. Нан тип һуҙған бала ҡулдарын, Шул һуҙылған көйө буш ҡалды. Дан ултыра ине тәхеттә, Хәҙер аяҡ атлай ләхеткә. Дан тәхете ҡалды әжәлгә, Шул саҡ телгә килде әҙәмдәр. И, мәшһүр хан, затлы ил тажы, Бер үҙең дә бит илдең мохтажы. Күпме булһа көмөш сәстәрең, Шул хәтле бит һинең ғәскәрең. Бәндәләрҙең күрсе йәберен, Ғәскәреңә бирсе әмерен. Һин ҡөҙрәтебеҙ берҙән-бер, Әмер бирсе, и хан, бир әмер. Асылһындар бикле ҡапҡалар, Ғәскәрҙәрең яуға сапһындар. Таш диуарға боҫоп тормаһын, Асыҡ ҡырҙа дошман тураһын. Тыңла, ханым, алма ғәйепкә, Ҡоҙғон ҡарай һинең мәйеткә. Ғәскәреңә әмер бирсе, хан, Йөҙ зәбәр килһен хас дошман. Һинең һүҙҙән ғәҙел әмер юҡ. Ҡурҡаҡ булһа ханға ҡәҙер юҡ. Был һүҙ өсөн башҡа ваҡытта Баштар аунар ине балсыҡта. Күтәрелеп хан бер баҡманы, Ҡара һөрөм йөҙөн ҡапланы. Ике ҡашы бергә ҡушылды, Тәрән уйға сумып бошондо. Ҡөҙрәтле хан һалды оранын. Бар ғәскәрем алһын ҡоралын. Хан алдында баҫты ғәскәре, Йөҙҙәрендә юҡ өмөт әҫәре. Әйтте хан. Һеҙ көсөм, дарманым, Ошо булыр һеҙгә фарманым. Күрәһегеҙ, донъя ҡап-ҡара, Асылһындар бикле ҡапҡалар. Таш диуарға боҫоп тормағыҙ, Асыҡ яуҙа дошман турағыҙ. Яуҙа еңеп үлгән ҙур булыр, Ҡурҡып ҡорал ҡуйған хур булыр. Башын эйеп ғәскәр тик тора, Тирә-яҡта бәлә ҡотора. Күккә һона хан һуҡ бармағын. Асыҡтыр бит һеҙгә фарманым. Ҡымшаймай ҙа ғәскәр аҙ ғына, Тирә-яҡта әжәл ажғыра. Хан күҙендә хәйлә сағылды, Өндәште ул тыныс, ягымлы. Һеҙ ҡолдарым түгел, улдарым, Даным уртаҡ, уртаҡ малдарым. Һәр кем белә, хан мал ҡыҙғанмай, Ләкин ғәскәр әле ҡуҙғалмай. Һәр ғәскәр уйлай, Үҙең самала, Алтын ни хаҡ теге донъяла? Хан болоттай ҡапыл ҡаралды, Күҙҙәрендә йәшен яралды. Дауыл өрҙө, һулыш алышы, Күк күкрәтте яман тауышы. Кем буйһонмай минең әмергә, Шуға харам хатта ҡәбер ҙә. Баштарығыҙ булыр ҡаҙыҡта, Йәндәрегеҙ батыр яҙыҡҡа. Ғибрәт өсөн ошо тәйәккә Тау өйөрмөн һеҙҙең һөйәктән. Дәһшәтле хан текә ҡылыҡҡа, Хан юлына килеп юлыҡма. Һәр кем белә, ул йән ҡыҙғанмай, Ләкин ғәскәр һаман ҡуҙғалмай. Бер ҡырҡырға башҡа аҙыҡ ни, Тупраҡ ни ҙә уға ҡаҙыҡ ни. Берәү алға сыҡты атлығып, Был ҡаһарман ғәскәр башлығы. Ул баҫҡанда тетрәп ҡуйҙы бер, Ҡылыс күреп, һелтәп ҡуйҙы бер. Туғандарым, уландар, һеҙме яуҙа ҡаушай торғандар, Уңға, һулға анмы яу сапҡан, Күпме ерҙе аттан тапатҡан? Етте инде ғизәп юл үткән, Етте хан еңеп ҡол үткән, Бәһлеүәнлек менән дан алған, Данға тура юлдаш һаналған. Беҙ түгелме инде һуң, уландар? Оландар, беҙме яуҙа ҡаушай торғандар? Дөрөҫлөк ҙур ине һүҙендә, Тик өмөт юҡ ине күҙендә. Алға, иншалла, беҙҙең алда шөһрәт, шан алда. Башын эйеп ғәскәр тик тора, Тирә-яҡта әжәл ажғыра. Дан терегә генә ҡәҙерле, Ул йылытмай һалҡын ҡәберҙе. Ә